dans cette nuit qui s'attarde, la lumière du phare de Camara comme point de départ. L'aube vient, dans le presque silence d'une mer au repos. Mais ce matin, il n'y a pas de vent dans les mâtures, pas de cliquetis des câbles, juste le soleil rougeoyant, éclaboussant la mer. L'onde est encore noire, ou d'un bleu profond peut-être. C'est à la lumière des torches et dans une eau chargée de vie que nous plongeons. Ici, une crevette qui finit sa nuit. Là, des lumières naissantes qui pénètrent désormais des hauts fonds au pied de Cap Teia. Cap Teia, vertigineux et serein, aujourd'hui plus que jamais, minéral et nu. Au loin se dessine Cap Lardier, prochaine étape de notre marche. Le soleil est à peine levé et le lieu se réveille doucement, de mille manières. Les oiseaux marins, cormorans et mouettes, les plaisanciers, les marcheurs, les libellules, les lézards, chacun ressent les premières chaleurs du jour. Le sentier longe la mer et s'enfonce entre les chênes lièges, les chênes kermès, les pins et les asphodèles. Les récifs sont comme de la dentelle ocre au pied du rivage. Dans une petite crique, nous plongeons à nouveau. La fraîcheur de l'eau, désormais turquoise, et le calme du lieu sont précieux. Les posidonies ondulent lentement au rythme de la houle entre les rochers couverts de padines. Nous rencontrons une pélagie, un piqueur mauve, qui étire ses longs filaments urticants au gré des courants. Nous laissons derrière nous Cap Teia, sa presqu'île, ses plages, et nous reprenons la marche vers Lardier. La mer est comme cisaillée par la traînée d'écume des engins. Nous arrivons enfin à Cap Lardier. Teia semble loin. Le soleil est maintenant à son zénith et un léger vent du large s'est levé. Après une heure de marche, nous plongeons une fois encore. Un seran se faufile entre les roches et rejoint des labres et des girelles qui s'éloignent à mon approche. Les girelles pans semblent cependant moins craintives qu'à leur habitude. Alors que nous avons rejoint Gigaro, le soleil passe derrière les morts et les brumes de chaleur remontent des coteaux avant la nuit qui vient.